Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Pahang Lit dan salam My School My Heaven MJS boleh. Kembali lagi dalam rancangan Cahaya TV MJSS bersama saya Aiza Afrina selaku wartawan pada hari ini. Pada 17 Mac 2025 telah berlangsungnya Majlis Persaraan Cik Nohati binti Jalil, Guru Kanan Bidang Bahasa yang amat dikasihi dan dihormati. Bersama saya kita akan saksikan sedetan episod pada hari ini. Majlis ini bukan sekadar satu perpisahan tetapi juga satu penghormatan kepada seorang pendidik yang telah mencurahkan ilmu dan kasih sayang tanpa jemu. Wajah para hadirin jelas menggambarkan rasa bangga dan terharu atas segala jasa yang telah ditaburkan oleh Cik Nohati. Sudah tentu kisah cintaku bersamamu tidak sempurna. Happy retirement, teacher. After your retirement, I hope you can enrich your spare time. I also hope that you will come and visit us often. Thank you for everything again, teacher. You will be missed. Goodbye. Dreams and desires. But no matter how far you go, the peace you hold in our heart will never change. Thank you from the bottom of our heart. Aku menunggu kau pulang sekarang. Ku rindu wajahmu, senyuman manisku sayang. Hanya kau pemilik hatiku, tiada yang dapat mengatasi cinta kita apa adanya. Hariku lebih indah apabila kau ada. Ku menunggu kau pulang sekarang. Ku rindu wajahmu, senyuman manismu sayang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali lagi bersama saya Aiza Afrina binti Zamzam selaku wartawan Cahaya TV MJSS. Bersama saya Cik Nohati binti Jalil sebagai Guru Kanan Bidang Bahasa. Selamat bersara saya ucapkan kepada teacher. Bolehkah saya bertanya sedikit soalan kepada teacher? Okey, terima kasih. Soalan pertama saya, apakah perasaan teacher selepas persaraan ni? Okey, alhamdulillah. Sebenarnya if you want an honest opinion, saya memang sangat gembira. Okey, memang setakat ini saya tak ada lagi lah rasa sedih sebabnya saya rasa selama 31 tahun 10 bulan saya dah berusaha, saya dah berkorban untuk mengajar anak didik saya. So saya rasa saya dah puas hati. So sebab itu saya tak ada rasa perasaan macam terkilan, kecewa, tak ada. Sebab tu saya rasa sangat gembira. Okey, saya akan ke soalan seterusnya. Lepas bersara ni, apa rancangan teacher? Okey, antara rancangan-rancangan yang saya plan lah untuk buat, pertamanya macam seperti saya dah cakap tadi, saya akan mengerjakan umrah. Itu adalah kiranya saya punya first step. Okey, kemudian saya akan banyak bersama-sama dengan NGO untuk street dakwah ataupun pergi membantu golongan asnaf sebagai usaha-usaha kebajikan daripada saya. Selain daripada itu, saya juga banyak merancang untuk belajar sedikit ilmu-ilmu mengenai Islam dan mendalami ilmu-ilmu tersebut untuk kegunaan saya, dan mungkin juga saya boleh kongsikan dengan orang lain, terutama rakan-rakan saya yang sudah bersara. Selain daripada itu, saya memang hobi saya melancong, so that will be my so-called plan untuk melancong sekurang-kurangnya 2-3 kali setahun sekiranya diizinkan.
Okay. Terima kasih teacher. Saya harap segala rancangan teacher yang akan teacher buat selepas ni akan berjalan dengan lancar lah. Dan soalan terakhir saya, boleh tak teacher berikan kata-kata atau ucapan kepada pelajar-pelajar MGS ataupun pelajar yang teacher pernah ajar selama ni? Okay, for all my students, whether I'm teaching them or not, okay, there is only a few things that I want to remind all of you. Okay, in life, we have to have a target. Okay, what do we want? Whether it is regarding your what we call that your success, okay, what you want in life, you need to have a target. So the target should be genuine. It should be real. It cannot be something that a dream. It has to be a vision that you should follow in order to reach your target. So in order to reach the target, first you have to make sure that you know where you are. Okay, make sure that you are on the right path, and make sure that you are doing it not for everybody but for yourself. Okay, because I know sometimes students they will always have to follow what their parents say. So but at times I think you are already considered young adults. Okay, and what you have to do is actually to be determined, and then you have to learn how to explain or justify to your parents your wants and your needs. But make sure that your wants and your needs are something that is genuine, that is acceptable. Okay, janganlah saya tak nak belajar. That is also a vision, but then that is not supposed to be. Okay, so you have to make sure that you do it for a reason. You tak belajar hanya suka-suka. There's no such thing as saya belajar sebab mak saya suruh, ayah saya suruh, ataupun saya saja suka-suka pergi sekolah. No, you should have a target at this age. Kalau you sekolah rendah, maybe tak perlu sangat lah. You go there for enjoyment. But untuk sekolah menengah, you need to have a target, a certain target that you have to achieve at the end of your learning. Okay, in school. Terima kasih teacher. Kata-kata dan nasihat tu kami akan gunakan untuk masa depan kita orang lah. Okay, terima kasih. Good luck everybody. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cik Nurhati atas kesediaan untuk sesi temu ramah pada kali ini. Terima kasih cikgu. Okay, sama-sama. Bila kau tiada, ku renung gambarmu, menunggu sampai kau tiba. Kisah kita, tolonglah pulang. Ku rindu wajahmu, senyummu yang sudah hilang. Beliau menamatkan khidmatannya secara rasmi, namun jasa dan legasinya yang ditinggalkan akan terus kekal dalam ingatan setiap warga MDSS. Selamat bersara dan semoga Cik Nurhati terus dikurniakan kesihatan serta kebahagiaan dalam fasa baharu kehidupan. Sekian laporan daripada saya, Aiza Afrina binti Zamzam dari Cahaya TV MGSS.